Yes sir, once again welcome back to Dimapur Today. Aji aru ekbar apni la osor te ahise ami khan. Acha, ami khan Nagaland tu hoile land of festival koi. Hoile bi ami khan kisuman youths khan, student leaders, students khan, ami khan kobo ene frustrated intellectual groups khan. Tai khan tu koi Nagaland tu hoile ekta land of organizations and associations nishina bi koi. Acha, etu kotha te kiman hosa ase, etu ekta ase question tu. Aru second question tu hoile CSOs kobi, organizations kobi, associations khan kobi, tai khan la roles khan ki ase? Na? Etu aru apni ke, how do you feel? Etu CSOs organizations khan, etu khan bodies khan tu thik kam kuri ase na, tai khan la advantage karne kuri ase? Aru kisuman manu khan koi dictate bi kure, etu khan tu kiman hosa ase? Can you please olop ami khan ke enlighten kuribo paribo niki? Yes, once again welcome. Thank you so much for having me back. Apni age te koa na first part tu land of festivals na, hoile bi manu khan para land of organization koa tu, etu tu land of organizations etu olop thik nisna ase. Ki nimite social media group na, especially for social media group koa time moi Facebook group koa khan. Tate saile tu bujibo. Kiman frustrated hoi ase na, Naga manu khan na. Eni hazar hazar ase na. Last count te 32,000 registered organizations ase hoise. Tu mamuli nohoi de. Iman choto population te iman thaka tu na. Aru second part te etu organization khan iman, whether moikhan la apex tribal body koile bi, auto union na, any trade association koi etu khan tu na, tribal association hoile bi, trade association hoile bi, student association hoile bi na, any too much hoi ase de. To etu sob moikhan first bujibo lagia tu, etu ki pra ahe ase? To etu tu Indian Constitution pra ahe ase de. Article 19, 1 C te, the freedom to form union and associations na. Mane etu tu anybody can form any peaceful de, peaceful ase de, peaceful union, association, sports la hobi, business la hobi na, religious la hoile bi, ki ki la hoile bi etu form kuribo pare. Problem tu Nagaland te pura likha tu bishi ase, bujia tu nai. To etu khan sob extra constitutional authority takan nijor pra loi loi. Tribal body hoile bi, business body hoile bi na, student body hoile bi, all operating illegally. Not operating illegally, they are thing legally allowed to form, but they act in many illegal manners, especially apni age te koa suppression na. Article 19, 1 A te koi tu freedom of speech and expression ase tu. To etu khan tu kinika kuri kena, how can you form a body under the fundamental right na and try to suppress another fundamental right? Na, that's illegal. Hoile bi biggest problem in Nagaland tu aru kun bi etu challenge nokore. Na, recently moikhan Sumi khan la, Sumi Hoho aru Sumi Students Union, SKK, olop jhamela ulaise. To right wrong la kotha nohoi kena, no association can interfere in the working of another association. Kotha etu ase de, simple. Na. Ao Senden hoile bi AKM na la te interfere kuribo napare legally, because they are all formed under one law. One, the Sumi Hoho is not formed under a greater law than the SKK. Etu bujibo lage de. And aru etu khan tu, they are interest groups and pressure groups. Etu bujibo lage. They have got no legal powers. Eku power nai de, legal power. Eku enforce kuribole, enforcement right eku nai. It is by consent and by consensus. Ekjon pra agree kura nai koile tu eku kuribo napare. At the most, taila association pra khetabo pare na. kotha kotha sim howa pra moi takan la decision ke moi agree kura nai. So they can expel me from Simoho. But so what? Itu pra aru ki kuribo? They cannot stop me from enjoying any of my other legal rights. I'm not a part of the Simoho. Aru head hunting la din tu par hoise de. I don't need the protection of Simoho. Na, kotha etu ase. Naga manu tu sob bujibo lage. Moikhan head hunting days tu over ase. Hoile bi kunba nijor interest nimite sob la awaz tahan loi lobole mon. They want to show the rest of India that they have the voice of the entire tribe. Na, aru etu khan pra moikhan ke cholai ase. Their interest groups, meaning they must look out for the interests of their members. Members kowa tu, if it's a student body, student khan la interest check kuribo lage, protect kuribo lage. Protect or, sorry, moi etu word, it escapes me, na? Or further the interest, na? Protect or further the interest of the group, na? Tribal body ase bole, to protect or further the interest of the group, na? Not to protect or further the interest of a few individuals of the group. So the problem tu Nagaland te tu ase tu. Ki ki association te hoile bi, student la hoile bi, trade la hoile bi, tribal la hoile bi, kunba la interest protect kuribole kuri ase tu. Sob tribe la, sob member la nohoi tu. To ketia Naga manu bujibo, kun bujibo, aru ketia fight kuribo etu? Aru ki misa kobo? Nobody can, no tribal body na. Ki ki hoile bi, moikhan sob tribe la awaz tu moikhan la ase koi etu kobo napare de. Kun kun bi form kuribo paribo. We can form two, three APOs also, Simohos also, Ao Senden also, Konyak Union hoile bi, kota kota, na? Kun bi kun ke stop kuribo napare. According to constitution. Yeah, according to constitution. Kini mane Naga customary law di tuan di ku validity nai do. Naga customary law di every village is an independent self-governing entity. Kun la niche di bi nohoi de. Naga customary law tu kun bosti bi kun la niche di nohoi. To kina kore na etu ekta organization pra etu sob tribe tu takhan la niche di ase kobo. How can they do it? Under what law? Aro usa fight kuri ase koile etu infringement of fundamental rights ahe to. Na, kota kota moi ekta association khulibo mon ase. Kunba pra khulibo naparibo. Moikhan ekla ase koile to. Etu to moi court te loi jabo paribo to. Jail bi khabo to etu khan. But takhan ekta enika bodies khan tu, they are influential. Takhan influence ase ekta society te. To takhan tu ki koi tu manu tu ene mani jai. To etu tu kineka? See, the question is influential up to what extent? Na? Default pra ase de, default pra. Chupchap boha pra. Na? Ekjon duijon pra agenda pura cholai de. Aro baki moikhan tu, baki khan tu, moikhan ene gadha ase, ki kobo? Beri ase. Manu pra, "Oh, uphale jabi," koile manu jai jai. Ketia bi question nakore. Kot loi jai ase, ki nimite jai ase, etu question nakore to. So, influence tu moikhan nimite influence ase, takhan pra nohoi to. Moikhan chupchap takhan la kotha mania pra influence ase. Takhan ekla tu ki ase ho? Kun ase ho? Hoile bi tribe member pura chupchap na. So, according to you, like, itia tu hoile members, tribe members nohoile etu association la members khan bi, they need to raise questions. No, thakibi na, but work in the interest of the majority. Na, kotha etu ase to, work in the interest of the common man. Especially dukhiya manu nimite kam kuribo lage to. Ki nimite dun manu khan tu ki ase to, sob, takhan to sob paise. Kile dun manu ekta tai la dun extra ulabole etu nimite fight kuri ase, aru bosti manu, tribal body kun pra ketia corruption la kotha ulai ase kobi to? Khali corrupt ke protect kuribole na, etu time te awaz ulai to. Kali ekbare Simoho pra etu Mkalim na incident nimite na, etu maiki ke, Sema maiki chokri ekta ke bia kura nimite etu mukali etu time te, that is the purpose of a tribal organization, to protect its members. Nohole politician ekta na, bureaucrat ekta la nimite nohoi tu. Kotha etu ase tu. Hoile bi moikhan la sob kotha kotha auto union hoile bi president khan la lifestyle sabi na, kot pra ulai ase? Auto wala pasina na, gorom thanda sob di dagai dukan tu din di 10 taka na kiman loi thake wala. Etu nisna ase tu. NSF president khan tu kot pra poisa pai? Sala begari khan na, eku nathaki na president hoa logot crorepati hoi jai kena election tu kot pra? Ki poisa pra ase? Moi etu ketia bi question, we accept that it is part of, it is their right. Ki right aise o? Etu minister MLA khan ki ki poisa pra election jai ase o? Aru ekbar tahan power te aise koile moikhan sob bhabe, "It is their right to do what they want." Ki right? Aru etu time te moikhan la tribal body, moikhan la student body khan pra etu khan ke support kore. Etu ki society ase, ki pura likha ase? Naga manu la ki pura likha ase, moi etu surprise ase. Ki buje ho? Parrot nisna ase, Naga manu la knowledge tu. Koi hoile bi nabuje, tai ki koi ase. To etia tu Frontier Nagaland aro demand ulaise. Moi jani kena thaki ase, ulabole ase koina, election time hoise. Thankfully, Tseminyu district paise. Nohole Tseminyu district bi ulai to. To hoi ku nohoi to. Lobi na. India pra dibo koile, I got no objection. Hoile bi tadi bi aro bhanga bhangi sob the last time moikhan tu Naga manu tu na sob nijor la bosti na, nijor, kini moikhan la mentality ita tak etu bosti level te ase tu. De, Naga manu la moikhan la mentality ita tak muk pra tu, Nagas for the Naga cause koi misa ase. Tribal cause bi nai, moikhan tu khali bosti nimite ase. Moikhan la mentality tu bosti level par hwa nai de. Town te ahibo, bosti la niyam sob cholabo koina. Age te tu Mister Long show te etu kotha ulaise tu. Customary law. Hoi, customary law cholabi na, apni bosti te na, apni la customary law cholabi na. Etia town te ahi kena kun la customary law cholabo? Muising aise, Muising la cholabo kobo, Ao manu pra Ao la cholabo kobo, Angami pra Angami la cholabo kobo. Are, Nagaland Area and Village Council Act ulaise tu, 1978 te, Naga manu, mogos thaka manu elect kura time te. Tate clearly likhi ase tu. Canons established, na? Established laws khan na, etu follow kuribo lage tu. Na, nijor bosti te, na, nijor la custom law cholabi. Hoile bi town te ahise koile na, etu dunia te na, ki kanun na cholai ahise, etu cholabi na. Etia CSOs khan kobi, associations, organizations khan, takhan la asol role tu ki ase? And takhan tu hoile etia society ke shape kuribole. Sabi, it's open truth, naked truth, etia election punchi ase, they play a major role. Na? Takhan kun candidate ke yes koi, 99% kobi takhan etu candidate tu jitibole chances bishi thake, which means they are very influential. To, but still, apni tu etia koa ase, takhan, they are playing, takhan olop wrong track te ase koa ase. Can you please? Na, election te tu iman power tu nai de, ki misa hobo. Because constituency na, alag alag ase, aru alag alag candidate ase na, so not that much. Hoile bi apni first part na, etu bishi valid ase. What is the role of a organization? Kotha kotha auto union na, to takhan tu sabo lage to. Tel la dam uthise koile auto la fare bi uthabo lagibo, kotha kotha na. Tahan la rights nimite fight kuribole na. Nohole rate bishi low aise koile tahan rate uthabole na. Student body ekta tu school kinia choli ase, teacher khan ahe na nahe na. Student khan la mid day meal na, takhan la scholarship, etu sabo lage to. It is not the business to talk about Naga solution na. Not the business to roam around in Delhi. Eti Nagaland te na ki kuri ase? Aru tribal organization sob na kam ekta ase, corruption. Etia lopsided development koi ase na. Kali development sob Kohima aru Chumu na, not in other areas. Dosra te kota kota hoi, Kohima te 100 crores allot kurise, dosra te 1 crore allot kurise. First sabi na etu 1 crore la kam kurise na kura nai. Kini bi Kohima te bi to 100 crores la kam bi kura nai to. Tate bi 1 crore la kam kura nai to. To apni itu, if you are complaining about that na, that means tate moikhan la chor khan poisa napa nimite gusa uthai ase to. Khali Angami chor khan poisa pa nimite gusa uthai ase to. Hoi, kotha itu ase to. Angami chor khan poisa pa nimite moikhan Sema chor khan tu gusa uthai ase aru tate awaz di ase to. Development first sabi na kure nokure. Husa Angami khan pra 100 crores la develop kure na moikhan 1 crore la develop kure itu time te hala kuribi na. Lopsided development. Ita tu lopsided chor la kotha koi ase to moikhan. Development la kotha nai de. Moi age te koise nohoi apni interview te medical college la te. Hai Kohima te hobi kot khori banabi na. Banai na banai, sob paper development ase. To etia if you're kun khan pra na etia na lopsided development koi ase, itu tu takan la zat la chor khan na napa nimite khushi napai kena ase de. Khali Angami zat ki chor khan pa nimite. To itu tribal body la purpose to the interest of the tribe na as a whole de. To itu corruption pra interest of the tribe, every tribe in Nagaland is being thing damaged. To itu sob itu la kotha kobo lage to. This is the only Nagaland te ekta problem ase de, corruption ase. Dosra ekko nai, insurgency bi nai, ha. Misgovernance na, injustice ekko nai. Khali corruption. Corruption pra sob tate pra ulai ase. Itu tu roots ase, roots na. Tate pra sob ulai ase, tate pra ekta branch tu na, underground khan, ekta branch tu itu bureaucracy khan, ekta branch tu na development nathaka, itu sob mile root tu ekta ase. To moikhan itu na buja tak na, ketia bi progress kuribole nohoi, back, back, back hi jabo. Aru age te koa nisna, etia Frontier Nagaland demand ulai ase. Olop pasal te Frontier ke dibi, tate bi takan maju te ulabo. Yate moikhan itu remainder of Nagaland te bi, ini ini hobo. Angami bi takan la alag state dibo lage, Sema khan bi dibo lage. Itu pasal te Ao khan bi na area area ulai jabo. To last te we will na distill kuri kuri kena sob bosti ke state dibo lagibo. Nohole wapas na poila kina thakise, Naga Hills, that means present day Kohima, Dimapur na, Mokokchung, Wokha, Zunheboto, Zunheboto bi full nohoi de. Tsütsü la, itu Assam la niche te jaile bhal hobo. Utu khan tu NEFA thakise to, North East Frontier Agency. To itu khan tu Arunachal te uthai dibi. Itu he hobo. Now, we are not fit to govern ourselves. De, moikhan itya tak na, itu fit nohoi, unfit ase. Itu karne ini manu la niche te thakibo lage. So according to you, ami khan itya CSOs, tribal hohos, bodies khan, associations, organizations khan, they have the, takhan pare to check corruption. Yes, yes. Hoile bi nokore. Ki nimiti tate thaka khan tu sob corruption involve kora khan ase tu. Ha ki misa kobo? Itu khan pra corruption te involve kora khan pra takhan ke set up kuri ase tu. Ini itya tu napara hoise tu. Ekta ordinary manu ekta na, tribe nimiti bhal kam kuribole mon thaka manu ekta pra itu tribal organization te enter kuribo napare. Ki nimiti control tu pura itu khan la hati jai ase, corrupt khan la. To takhan tu takhan la chamcha khan hi dalibo to. Takhan la yes man khan hi dalibo to. To takhan tu India manu ke dukhabo pare ase bola, hoile bi Naga manu na moikhan maju te awaz na ula pra ase, nohole moikhan sob buji ase. Kun ki kuri ase? Ki nimiti kuri ase? Sob jane. Yes, to itya youths khan tu hoile future leaders khan koi. To apni to sob koi dise. Youths khan ki ki message ase apni? Always same message. Apni khan nijor pra fight kuribo lagibo de. Kun bi ahi kena apni khan nimite fight kuribole nohoi, India pra solution alag dibole nohoi. Aro apni la, apni suru noha tak tu eku naparibo. Ki nimite apni future tu jaise, jaise. Apni khan bura khan, ita tak bura khan, bura khan koa, bura khan, itu tu head hunting la mentality ase. Head hunting la mentality tu progress nokore tu society tu stagnant thake de. Kun bi kun la bosti la bahar te jabole bi bhoi lage. To itu khan la mentality tu bura fixed experience ase tu. Eku notun nai tu. To itu bura khan hi bhal pra jane tu na. To bura la kotha itu huni huni kena ahise tu Naga manu tu. Hoile bi itu generation manu khan tu na poila pra centuries ago itu bura la kotha huna generation par hoise. Itya tu jawan khan pra hi, young khan pra hi, pura likha te hoile bi, saman bana te hoile bi, ki ki te hoile bi koi, in every field, ha, fresh manu khan pra pare de. Hoile bi Naga manu khan tu, moikhan tu chamra tu bahar tu sob modernize ase. Hoile moikhan la mentality itya tak head hunting village mentality ase. To etu youth khan na, ha, kiman bar kobo? Ha, koi ase, nahune, ha. Nobody is bothered. Ha, sob pura likha hoi jai ase, sob government kam rukhi rukhi na unemployed hi ase. 90,000 koise hola de, moi ekta jaga te puri ase. 90,000 unemployed youths. Etu 90,000 unemployed nohoi to. 90,000 lazy youths ase to. Eku kuribole mon nathaka khan. Pura likha hoise, office te bohibo lage, poisa. Office te bi Naga manu government service te ja bi, tangka nimite ja nohoi to. Poisa chor kuribole jai to. Kon bi duty tu etu na, main nabhabi to. To increase kuri thakibo unemployment. Opportunity dosra eku nabisare, eku fight nakore, India pra iman di thaka tu etu nimite fight nakore. Kali government employment aro election ahibo, 40, 50 manu ke promise dibo, backdoor appointment dibo koi na. Aro moikhan tu khun bi phelai kena ekjon ke ekjon morai kena tai ula pase te ekjon duijon bi napai. To etu cycle te berai thakibo, eku nohoi. Sabo, kiman tak na, ki nimite limit thake to ki ki hoile bi. To kiman generation tak na, kiman sal tak etu cycle te ghurabo sabo. Aro change te youth pra anibole ase. Ki nimite eta tu bura khan tu tahan enjoy kuri ase to. Tahan tu kile change ani. Youth khan, chance napa khan, chance shingi dia, chor kuri dia, etu khan pra awaz ulobo lage. Tribe la kotha choribi. Dhorom la kotha bi choribi. Area la kotha choribi. Aro moikhan Nagaland, Naga la future bhabia khan tu fight kuribo lagibo. Etu ase. To, another word, like, khali etu organizations, association, host khan te ekla rely nokuribi, etu koi ase naki? Hoi, hoi. Aru form independent organization, aru form kuribi na aru. Kiman kiman hoile form kuribi. Ekta nohole ekta tu bhal hi thakibo. Ki bhoi lagi bole ase? Kun apni ende rukhabo paribo? Rukhabole kosis kurile kobi. Moi help kuri na case file kuri na etu khan jail te dali dibo. Kotha etu ase to. Kun kun ke bhoi lagi bole ase? Aiya, ekta society te na, youth khan pra bhoi pathor hoi jaise koile etu tu hopeless society hoise. Bura khan hi bhoi lagibo lage to. Careful kuribo lage to. Youth khan to reckless thakibo lage to. Moi chalo koi na na. Nagaland te bura khan hi reckless na, poisa khai dibo sorom nalagi kena na. Ki kuribi, youth khan hi bhoi kena, bhoi thaki ki kuribo. Thank you so much. Thank you so much for having me. So, ami khan biswas ase, youths khan loti tu message punchibo. Aru bishi youths khan, CSOs, leaders khan loti message punchibo. Yes, and friends, please do subscribe the channel. Itu ekta ami khan request ase apni khan sob lote. Thank you so much for being with us. Thank you.